Ni bwa mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwatana na uni Phineas Imana kimikarire ya Meru. Ani aria twithagirwa tukiritana bura Meru bariakara ya mantu jaria babwithakia, jaria batabwithakia, na mantu yengi ya maingi yegie Mumiru. Ura wengwa i Mumiru wengwa. Ntuku ya rwari ndi na akuru bathatu ba maana na sababu, ambue maana na sababu. O mbere i John Torokwaru, uria i mwichwara, etwa John Torokwaru, tukethira tukiaria nwe, na twina inya Silas Ntolingera, nthakenta mburuku, tuu ati ati akiri kige, etawa kira kinkumbe ndugu. Na rutere rwakwa ndina Ntolitha Nkamani, tukethira bonthe tukiaria abo mantu yegie antu kana miriire ya Miru. Ni rua rimbi tukethira tukiariria maromba ya karaya. Tugakwanga uu kiri Maara, kini Kiiru, mantu i mantu tutithirite, kana tutithaira tuigua kana tukimenya na wingi kana na njira indaya. Indi irua ri, tukethira tukiaria na akuru baa bethire baitwira bu bwongwa, maromba ya karaya ni atia yaethera yaikarakara. Na tukiambiria na bwana Silas, ni atia maromba ya karaya yaethera yakitaitithua na mbere? Ya boro tukumenya nerua kanisene na riitwa ria ithe na ria mutana mwe mukembu, na nakungi utia yau, karaya ni atia bwethera bukibwithia ki maromba yau? Karaya kagitene ka maromba, ni kwari na akuru baria mukuru uria uthiritie nteto cionthe ja uria baukugua bacitana ri, niwe waritaa kigongwana kiu niuntu bwa maromba. Maromba jaja, maromba ni jari igiita riria agweta ruteto, Ngai e Nyambene, baria bangi bakauga thaai. Thaai. Agweta Ngai e Kirimara, baria bangi bakauga thaai. Thaai. Untu buu ni beetikagia maromba jao riria bakuuga ni ja kuthikirwa ni Mwene Inya Murungu, niuntu nteto iria beendaga kagitene kau iciojuraga nyuma ya igiita rikai. Untu buu bakaigua Murungu naigirue maromba jao. Tukiarakia nawe, John Torokwaru, maromba yaya neru itwichi antu ibetaa makanisene, bakethira bakirombera nau, bakai baita kirimene, na ti bionthe kwi bira bitengi bia kirima kiria kia maromba, na kwi inya bethira baicemaniria tu nyomba, bakethira bakiromba. Karai na maromba yabwithairwa kwi mbua kamwitho betaa, kana iriene, ina maromba yabwithairwa itara karaya. Maromba jarombairwa muthemene jwa irimene uu tukuuga. Kethira Nyambene, Kirimara, nandi ja nandi ukwona Ngai, tukwona jukicetha. Akuru ibabengaira bakagita kungi bacwa kaburi bakauga nandi kabete bakarite kigongwana kenda Ngai yura. Yura. Na kaburi nako kethirwa gai kamwiri jumwe. Ti kamiri iri. Ari. Ijumwe. Kethira igakelu, igakelu konthe. Ii. Nandi, ibeetaga bakoora mburi iu. Kiri kigongwana. Ii, kigongwana. Nandi jontu buu uria bathithagia, ibathithagia kwi muti jwetagwa mwariki. Nandi mwariki itarikera yonthe, niekairwa tunyomone tuu, tuu. Twa mwariki. Ii, nontu turi njonti. Nandi twatemwa, tugeeta tugikagwa baari, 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 baari. Na tugeragia uu, thariki iu yari ya mbi kana ya Thariki yari gika ng'ondu kau. Ng'ondu. Kau. Na bakiika miti iu bati gwika utheri, bariuga ni igina tukwanda. Bageta bagika aria kukucika na uria beri, kethira ni basta kana mutongeria wao, uria akubera, nio beta bagika. Bagika. Batomba gwika guntu kunthe utheri uu. Na tukerera kio, bwana Nkamani. Ii. Mantu yau ya kaera kana kabuli kau karitawa. I muntu aritaa, i mwiri aria akaurawa, kana no aritaa kabuli kana kaintu kau Antu bothuranagia into bia kugura kaburi kau. Kenda kigongwana giakinya. Gataitagwa ni muntu umwe. Ari. Kamwiri gakau gakothurania mbeca, kana into bingi biria biaguraga. Kethira nae bagura kaburi kau kamwiri jumwe. Indi mbere, kwethara kwina akuru baria boraga mburi, bethara baria akuru bathiritie maciara. Baa bagithetete, bathiritie maciara. Na akuru baria barugite kirugo, kenda akuru ba nthuki yao bakeja umunenkera muregi. Wetagwa muregi. Rwa kwonania ruturo. Rwa kwonania ati gwo gukura. Uti ki mantu jau jangi ja mantu ja guciara kairi. Ai, we uti nau. Nandi ibo bathuragwa. Kou ende ya maingi bethera bari akuru ba akuru. Ii, ba akuru. Ibo bathuragwa. Bageta bakothurania antu, antu bagachanga biria bauchanga, bakona bai na kaburi ka mwiri jumwe. Jumwe. Na riria bakauga ka bagwita kuuraga mburi, kinya baria batomba gukinya irimene, ibathithagia, ibetaa kamwitu karia kari akui na. Tugerera kiu kamwitho. Ii. Yao baritaira igongwana. Ii. Bwana Silas, maromba ya kende kwi kuntu kuria yaithara yakibwithirwa, kethira tu i kirimene kana kamwithune, nontu yatabwithairwa na kungi ya micii, nontu batetaa baritira kigongwana ku, nontu yabwithairwa kuntu kuthitha. Batingikumba gwita kuritira kigongwana guntu utheri kuga utigucika kija kugia migiro. Ibetaga guntu kuria kethira kuri tumiti twaumaga kagetwa gakando. Tuumithitue imwe ni inya Murungu ukona tuumite amwe ja uria ukona tukianda miti. Ibetaga au nikenda bakomba kuritira o gutikeje kugitanua itu tungi kwija gwikirwa migiro. Migiro. Maromba ja kuria gukinya na aria jakubwirite. Kou ende ibo untu maromba yatabutherua kuntu kuria antu Gwatatherua kuntu utheri uu, ita uria ukona makanisa nandi jari ku. Kanisa iri akwa o guntu kuna, na antu batiumba kuthurana beta kurombera guntu utheri. Inya kethira ibeta nja cia muntu, nontu muntu najitue. Maromba jo jongwene kamiri jaritwa kanisene. Kanisene. Ukathikira inya nandi kwi maromba, kwi bo arombi bari ku, tutigwitikania nabo bagwitania na nja cia antu. Bakirombera nja cia antu na tietikua bau. Aibo. Nontu batigwita kanisene. Maromba jaria antu bakaraga bari na uma gwitikia ni maromba kanisene, nikenda muntu wonthe aigue nteto iria ikwirwa ni nteto cia ma, ti baba bagwita kwona migiro. Aibo. Na kinya mbere niu gwakari antu betega kandone, barombere o bari bonthe, bauma nao maromba jaja jangi ja muntu ugwe nani na jau jangi, jau jaku na bwaku wengwa mwene. Jaku we ndu yara ya mwiturikirie. Nkando iu, icio ciari irombero bia Miru. Na riria betie na beta kuuraga mburi iu ikoragwa ni akuru bara nkwirire ibabingi. Ni mbetaa na miariki ya gwikira ndamu. Ntarike, aha. Kuthona bia miariki bakawa nigena bakugita atia? Bakwanda. Bakwanda. Ibetaa na muti jwetawa muthare. Kenda mathare jara bagaka ndamu, bete bakiringa njirene uu, kenda antu beja baitaga, baitagara, ikenda iromba rikagita atia? Rikinya. Rikaigirua. Bakiuma naria bagukari naria igongwanene, i nontu baumaa no kintu mathaa jaja PM. Aha, ya ugoro. Ya ugoro. Aha. Ibaumaa no baikinya nja gukethwa ukiura. Kethira i mbura bakwenda. Ii, ethira i mbura bakwendaga. Ethira ni ekuru nabo, ibari na guntu betaga gwita kuthithia maromba jao, bakigeraga ndia ya ruuji ntongu. Inya bo no baigijagua. Yo, tukerera kiu wende ya mantu ya kuromba. Bwana Ntorokwaru John, ngatu ukuuria, tukwikwa uu atongorakia maromba jau imukuru urarikitie uciara na mantu jau yangi yonthe. Maromba ya akuru ri, iye akuru, ekuru inya bo ibabathiataa kana beta o muntu na njira ikiekie. Na kethira ekuru betaa nayo, inya bo batongora kwi mwekuru uria mukuru, kana ni atia bu bwongwa kwagarika? Ukeja gutegera riria tukuromba ndene ya makanisa. Gikuromba kurombagwa riria jari gukwirwa icakiti nandi tugutirimana. Yaani ja yetu ekaga. Kuri ntuku ja kiumia giki turari cakiti ndene ekaga. Nio turarombaga. Ukwigua? Nandi gikuringana gikuromba kuu gwa Kimiru uu, kuria naku kwari, ikwari tukando ja uu tukwirwa tukando, na ikwari akuru ja ba muthemba ja juu, akuru ja bau nabo twibaringania na Reverend Banandi. Turinganie na Reverend Kuu kwina Banandi. Ndoo wende na akuru bara? Ii. Na, aha. Nandi, tweja gutegera mantu ja kugita bungi, nukumenya Reverend wa, kinya gwe nandi womba kwa Reverend. Ii, no, yaani nukumenya imbi itumi korite kiafu kia. Na akuru bara nabo no barija kiafu. Kunywa muuma. Kinya ukeja kwithirwa uri kana kanyua ukanyua muuma, uri muntu umukuru tu. Nuntu buria tukwenda kuuga, utiumaria oome. Aiwe. Ukuigua? Nandi antu baria ibari njirene ya kuromba na antu baria barombaga, ti kuuga i Miru yonthe. Ari. Kwi mwiriga juria jwethairwa jutongeretie, maromba ja uu jau. Tugutongerua i reverend nandi. Yaani reverend nandi kathomerete ngugi iu. Nandi antu baria nabo ibari na uume bungi bwao bwa mwanya kumenya kamwiriga gaka kagetagwa Kegoke kathura, iko kabwirite tutongeria antu au. Nandi kwari na kithemba kia muthemba Yesu. Wankwira nini bwana? Wongela. Kurita kigongwana, batwi nandi aja miriga iji. Twaritaga, itwari na akuru baria batongairie ja rutere rwetu rumwe irwari na mukuru gwetagwa Kigunda. Niwe gwatongairia mburi igaikua nkunga, iria ririo inya nandi rinene mono. Lake Nkunga irio. Antu ba area iji bajukagia mburi iri ijukitue ni mukuru uu wetagwa Kigunda. Igakamatwa igaikua nkunga, inao igongwana bietagwite. Na Ngai ikaura ta uria bukwigua. Ibari na gitumi. Na tukiariragia uu kwa maromba, i mukuru twerwa nwe arita ngui, nwe atongoragia. Maromba yai yetawa ni antu bonthe, ana, ekuru, nthaka, akuru bonthe, kana yari ya akuru aki? Maromba jaritawa ni akuru, muntu wa nguo. Baria batheri, baria bathuri, ti antu bonthe. Ari. Bau bangi abakethaira matokeo. Ii, maromba ja gukinya, bitharimo bikwija kibo. Ii. Kou endi bateta maromba? Ari batetaga. Ari. Yo yari ya micii kana? Bau bangi, akuru bai na aria marombene, nthaka iri ngugine ciao. Ndithia nayo. Ekuru bai ngugine ciao. Nandi itharimo biria akuru bagwitia, ka bikabejirwa thaa cioro, na ibamenye berwe mburi tuuragire na ukuura. Ii, na bagetikia kweli. Na mantu ya nerua nkethira nkiromba, tuwe mbona i mwekuru, impayawa, nkamea maromba yakwa ya ukinya. Karaya tuwe ithano mukungu uti mbura, kayurite piu, utuma maromba. Na mbura ikuura. Na mbura ikuura. Au nio bamenyaa maromba no, ja ukinya. Ya ukinya. Maromba ja ukinya. Akukethira tuwe impara bwinio bwi mparene, maromba yakinya na njira iriku, kana ni atia bu bwongo kukerika? No mburi iu yoragwa, kenda kuura, twaanda twona bia kuria. Ii. Na ikwaria murumo uyu anata bwana Silas tuwe bukurita kigongwana, kwirio kigongwana kikiritwa, onto ya maromba iariaria inya nerua yatachokwa, ukaromba mwekuru ukawa nyuma ya miaka inya 5. Karaya iariaria yaikinya, ibachokerakia o kigongwana kana ni atia kwa karawa? Ibaiji. Ameru ibari na mariitwa ta uria bugwita mariitwa, ja uria bukuuga mariitwa ya Gichunku. Ikwari na thano, thano mukungugu, kaugo, kaugo kethare, ugeta ugita wau mwaka ukathira. Untu bwa untu buu, maromba jau igetairwa nyuma ya mieri ta 3. Ibaiji nontu bageta mieri mariitwa. Thano, thano mukungugu, kaugo, kaugo kethare, betane mariitwa au mwanka mwaka uthire. Mwanka mwaka uthire. Ta uria ukumenya narua mariitwa ya Gichunku. Na Mumiru no mei kiri mantu jau. Untu buu betaira mieri 3 ikithira, untu buria bakwendaga bukathithika, na bukeethirwa butithithika kairi, kigongwana no gicokerwe, nontu kwombika kuri utari mwitikua. Ari. Kiri baria. Kiri baria betire kurita maromba. Kiri baria betire guita. Kuu indi abacencakia akuru baria bakarita igongwana, kana? Bagaita kigongwana. Na tugerera kio mantu ya maromba ya ukinya. Ikwari na thaa tuwe ni kigongwana kikuritwa, ibau atwite irukiri, twite iworo, kana ni atia kwongwa kwethaira iita riria ongwa rikuria ntuku, irikureta kuritwa igongwana, bwana John? Kurita kigongwana, kuringana na uu ukwigua kamwitune, menya baria betite kirimara no kumenya bomba kuuma kurio, nontu ikuraja. Baa nabo baria jaga kandone gakui nontu jakaga nkunga, nabo menya batiumba kwithirwa betanitie na baria bageta kirimara. Nandi bo ibo bakethirwa uu nandi gutina mathaa. Ii, au ntikwona kwina. Kuu indi utirio maromba yati. Gutirio, yes. Na tukerora kio mantu ya utiro maromba yatikithira ya kirombo, kana utiro utita kiongwana kititira. Bakimanire bonthe, na betikaniria. Bakaromba, bakathithia igongwana riu utiro rititikiria. Na kwari na mucii muthitha, juria lazima jwitanie na mukuru uu, kana bwonka mukuru o nturo uu urakonora. Bethaira bathuri. Bakurita igongwana kana inya bagwitania abo. Ta uria ukwona athinjiri bagita bai bonka, gwita kuita igongwana. Uti muthinjiri womba utonya aritarine. Utiumba gwita, utiumba gwita. Ethira ibatirwo gwita micha ri, ugwe ugetwa mugwanja gwita micha? Aye, we utita. Ibatirwo ungi ukeja ao, barite. Bai babaili. Ii. Tue ni muntu mukuru muthitha etite akethira atikwonora ri, tukiuria ungi ugwita antu aki kana noka. Ikeja kwithirwa igita kurita kigongwana. Ikwari na ekuru, na akuru etikua uria kuumbikika, kinya ukauma ugikinya njirene ugacua. Kwina in charge eku uria ukajukia kanya kau. Eete nikenda maromba jakinya uria bugwitite. Jatikenda jatitira. Nontu muntu nachairwe inya njirene, womba inya kugitara, ukenia kuguru. Untu buu kionje gititaga mbere njuri. Ari. Kagachokwe nyuma, in charge ogwa ajukue. Ajukue. Eete agaita kigongwana. Kigongwana gititira, gititite kuritwa. Gitiriti. Na maromba ya karaya. Kwi yo tue yabuthairwa mucii muntu ki, mucii uki aeta mwana uki mwekuru uki na nthaka ciake tue bakarombera mucii kana? Ni kwari, nontu akuru beeragwa beeja baikie mata ndene mucii juu. Kuikia mata kuria ikigongwana. Ni baumaga, akuru ba ntura baria bagetwa, nandi bakunda bagikagia mata. Mata. Untu buu ikwari na akuru ja bau, baria bathithagia nteto iu cia Kimiru. Mutegeri, nuwikwa we wengwa maromba buria yethera yakari karaya gutari na kanisa, indu kwari na kuntu kuria bethaira bakirombera tu inya tumithune na kuntu kungi kukwingi, na tukethira twicokera tukethira indi tukelakia maromba yaya nendi, wone atia bu bwongwa buri kuyethera yakibwithua, na wailia na yara ya karaya iya ikuyakinya mbere, kana iya ikuyethera yai ya uma yaumite nkorone ya muntu ari we. Weta kuraya ni mikarire ya Miru, tucokete nyuma ikaita kati kuraya. Na twicokera, nio indi tukethira inya tukiongela kwariria maromba, buraya kinya karaya tuikwa, yakiri inya mieri 3, kwi kwari na kaita mwanya mwanya, indi tukethira tukelakia maromba yari ya kinya ni atwithairwa ukimenya. Tucokera ringi tukethira tukelakia antu mukuru ura aikia maromba, tukethira inya tukelakia kethira ekuru ibethaira bakiita gwikia maromba, kana kethira ibatongorakia ikundi fulani kwithira bakibwithia maromba yariku kana yariku. Na nio ndi twithaira tukiarira mantu jau jonthe, twacokera nyuma ikaita kari ti kuraya, uketa kuraya. Ni ba mutegeri wa Weru TV, rumuri rwa Amiru, ntu bakwendelea ukithikaira mantu yara twi nayo ya ukuria, ya uwaka, na ya inya ukuthomethia. Ndu uthigiria unga kwaku ukethira wina ukua. Tukairwa ri turiariria maromba ya Kimiru. Na tauga maromba ya Kimiru ti kuromba na mwambo ya Kimiru. Indi ibura maromba yethera ya kirombwa, ibura maromba yethera ya kirombwa itari akaraya. Ni atia bu bwongo bwa kuromba romba wa, ni watongorakia maromba ya, ni ata maromba yamenyekaa ya ukinya, na iri maromba yatumawa. Na erua muntu aina ubatwire onkaririkana kuromba. Twicokera thaa ii indi tukethira tukiuria, antu ibeta ucokia nkatho kana baromba akibenda tuwe mbura kana biakuria kana ndithia mantu ya yau. Mikarire ya Miru, ara tukwariria maromba, uni mbitwa Phineas Imana. Twicokera bwana Silas. Karaya bukenda mbura ibweta bukarita kiongwana. Kiongwana kiu bwawa kithira i mbura bukwenda ri, bwawa ibweta ringi bukauga kinikiru, utwa mbura iboya ibocokagia nkatho kana yari kuromba aki? Itwacokagia nkatho, kuuga Ngai e Nyambene na Kirimara niuntu bwa kuura na igitene riria murimi akwendete. Ibacokagia nkatho na njira ikari uu. Kwi bo kwenda kwongera? Ii. Akuru ibacokagia nkatho enene, ota uu waigua mukuru uu abwira, na ibacokagia mono kinya kimera riria kiakura na kiathuranirwa, kiabia kureta ija marwa bakia. Riria bakunyua, mbere ja kundwa ni muntu. Kwi muti jwethara jwi mwiriga jau. No jweta jwaku, jugeturirwa mbere ukunda, jugeturirwa marwa. Marwa. Gwatuika nkoma cia bojo uu ikunyua. Nau baugaa uriku? Bo baugaa uu. Mbere bukunda, ni bwacoka bweja bukanyua mai. Bukanyua marwa. Na ri utigua bucokerie. Kuu iu yari njira imwe ya ucokia nkatho. Iu yari njira imwe ya ucokia nkatho. Nukwigua? Riria nabo banyua na banyira, kuri maromba baromba bategete kirimara. Nontu bwa ucokeria Murungu nkatho. Nkatho. Na Bwana John Turukwaru, nkatho iu riria bwarikia ucokia, karaya itomenya bwenda kuntu kukari kethira i mbura, bwarita kiongwana na baromba kinikiru bwa mbura, ibwaya bukamea Murungu aikwa maromba. Nkatho iu bwaciukakia riria bwakundia muti uu jwa ndawa, uyu kundia marwa. Riu bwamenya tu, Murungu no twete bibi. Na atu kuuga ibwega. Menya uti njira ingi bainio. Bauga kia batha nkoma cia bojuwe. Ii. Kuwendi no tuge nkoma cia bayuyu na bangukui. Nandi, antu au nandi, tukeja kuringithania na kagita kana ndi kwita riitwa nkoma. Uu nandi igugwita opposite kidogo au. Indi nuntu ukeja gwita njirene, ugaatia njira ndera, ugakurukira ndera, ndera ugwitite kwi utireta, ukona muntu akwatira akwanjira nje, ukamwira ibwega. Nandi Murungu nawe, kinya kethira antu ibaugaa nkomo, nuntu kabatamenyaga, indi Murungu nabarekaira. Ii, ni nkuuga uu. Murungu nabarekaira nuntu batamenyaga, batikumenya. Batikumenya mantu ja nkomo uu. Ii. Mantu ya kurita kiongwana, tuire na itwitikanirire. Tuba no uu ya akuru, ndiri umwe woo, ati ni akuru beeta kurita. Nontu ekuru batetikiritue, abatatheri, kana nontu batetikirire kwita kuntu gukuritira kiongwana, Bwana Silas? Kiu kiari kimira. Kiu kiari kimira withire bwa Mumiru. Ngugi iria nyingi mono mono itatongairua ni ekuru. Ekuru ngugi ciao mono mono ikumatha na kumenyera mantu ja nja. Lakini mantune jaja jangi, jaria maingi, jatongairua ni akuru. Ni akuru. Na igita riria boraa ng'ondu ta uu, ibaugaga ukarigita muntu ugwita mundene mbere ya igita riu bagweterete ritirakinya. Antu beta kurimira, kethira ibia kuria kana kurita ngugi ingi. Kurita ngugi ingi. Na Ameru ibetikanagia ati guti muntu nawe uumba gwita kuthithia buu. Ibetikanagia. Ni asi, tugategera untu buu tubwikirite ratinini kabisa. Kinya gwe nubwona open kabisa. Ka twerekerie ndee Muislamu ari. Nukumenya Muislamu mukate kinya musikitine. Aewe. Kwi kabaranda kao bakaraga au. Nandi kinya Kimiru mbuga, uria ntikuweraera wa nkuruki, kuri sehemu gakaraga ugekuru. Kekuru. Ya. La, indu batikite ara akuru. Batingi aria, aria kigongwana kiongo igwitire batita. Tugerere kio, twite kio bwana Kamani. Gweta kurita yongwana riu, tuwe ikaereka mwiri umwe na kakuthinjwa. Bwakatia. Abatia. Kau kamenyagwa ni akuru bau. Ntwangu. Igakagua. Nukungwata? Na nubo bakaria. Bobongwa. Bobongwa, na batirumia muntu ungi. Aibo. Ii. Ona ara betire kuthinjira. Ona aria. Ibo bamenya bo beta. Ii, bakomara bathiurukie. Yo, ugo turumwa muntu umwire uturumwa. No akuru baraki betire. O, bare, bare. Haya, twiye ki maromba ya nindi. Muntu ochomba neeyire, aturitana mantu tutamenyaa, twaluka, twambiria wita kurombera kanisene, na mantu yangi ya maingi yayeyire. Mantu ya iyethirite ni atia yakwanene, kana yaukwananira na maromba akaraya, ni yari ku bwana Silas? Ina kwina mantu yakwanene, tuwe maromba yaya yaromba utuku, inya yaya nerua ni utuku. Ina kwina umwe kana mantu yaukwanana ki maromba yaya, yaya ili, ya karaya na ya nerua? Maromba jaja, ingwitikia Mwanka ntuku ya naarua maromba jaria jetharwa jario, i jaria jai na witikio. Na antu baria ba mbere baromba bai na witikio, na nteto iria bendaa ikoojura. Ikoojura. Untu bonthe buu itugwitikia, maromba ja tene, kinya kethira jari na mwanya na maromba jaja, mwene inya Murungu naigagua. Na o ta uria akwigua nandi, bathita baromba. Untu bonthe buu ingwitikia, maromba ni gintu gikiega na ikiathikairwa uria Murungu athikagira antu baria ba tene, na akaurithia Ngai, no u kinya naarua tukurombera kinya mirimo na muntu akorua. Bwana John Torukwaru, neerua muntu arionoka inya akabatithua akaawa riitwa ringi. Karaya ikwari na mantu ya jau ki mikarire kana miriire kikanisa cia karaya ki nau beta kurombera. Muntu nayawa tue riitwa ringi, tue mukuru we, ndi naeta gwita yongwana. Kuu kuuma erua aria atitwa Ntorukwaru, aritwa gwitawa John, ikwari na mantu ya kwongerera na riitwa. Ari jau jatethirwe ja riu. Mariitwa jaria jetairwe jakiongairwe ja nchamba na aria iria ciarujaga. Nontu juu ukeja kwigua ugwitwa Ntonchebere kaa mantu jangi, aritwa na riitwa riria ari nario. Nandi au uu tugutegera kigongwana gutikwonekania. Guti mwanya. Guti buga. Na tukiarira kio maromba yaya yareire ya kinende. Antu ibakurekerana inya njara bakarombanira. Kuringana na uwe, Bwana Nkamani, ni atia ukwona mantu ya yau? Karaya kutari na mantu ya yau. Kaya kithano cha lero, urikitie mantu yaku ya mukuru eri kana uwe ukaita yongwana, uti mantu anga tukurukire, mauru anga njara tukurombere kenda waluka. Ni atia wona aya ya neru aya kariyo mantu ya yau? Kwina mwanya. Kwina mwanya juju. Akuru ba mbere, kabetikanagia. Na guti muntu uri gwita kuthithia gongwana ari na wiyia. Banaarua, ii. Kuru kurara nyomba cia itha, kuru kurara kurita ngugi ingi, ii we niwe ejite kanise. Kanisene. Na Murungu ati, utirori gakinyagua mwiyia. Ni ma. Ikeja kwithirwa twitaga kanisene tujuri buru na tujuritie mawatho 10 ja Murungu. Nontu Mumiru najojuragia. Kinya ethira ataiji kwandika. Aandikite jawe nkorone. Nkorone. Mawatho 10 ja Murungu najathingata. Banaarua, teu bakari. Aibo. Ii. Ikio giutuma wona Murungu kinya rimwe aituura. Nontu twiciita twi batheru na tutitheri. Ii tugeta kiurune kia Murungu kuromba. Baria bai na uuma, kwanja bo batumaa boona no inya kachacha. Inya babu batibui baewa no gantu i Murungu. Ni betikirirue no atia atia. Nontu Murungu no atithwire mwiyia, amwira irire. Irire. Irire ucoke ariku? Ucoke au niku kugwirua kwa Murungu. Kio utuma wona mwiyia atikujanga arua. Ii gwe ukethirwa ujaingagia no ugakara bwega, umenye utikarakara. Nontu Murungu akujukia tu wite kwawe. Ii. Bwana John Torokwaru, nerua muntu aketira atongoragia kanisene akeya kwiyia, no ethire akingwa akerwa, "We nuthukitie kuu utitutongoria tuwe ciumia bithatu twitite kana inya mweri." Karaya mukuru ureta kurita igongwana biu akiya kwiyia. We na ingawa akerwa utitutongoria, atwite na munini ogu, kana ni atia kuu kwongo gwakarao? Nandi, mwiyia wonthe utirakoona kanya. Nontu ri, kinya akuru bau barindi ona mukuru kwe bari, nebairwo. No mwanka eberue nontu ningi nakwiyia procedure yawe iria irio. Ii, no mwanka eberue. Nkona Silas kwi bwa kwenda kwongela uri utwege we bwana Nkamani. Nirio tukugwetaga atiri, kuri na munini wa uria ungi. Ura munene. Munini wa uria ungi munene akeja gwita nontu uti nao ugetire urega gutegwa. Bategaga muntu na ritho riethaga. Ikeja kwithirwa kwina ugetira kuria guti umene buria bakwenda. Untu buu kanyira kau akajukua nungi, ukwejagwa maromba uria kwegwa maromba. Munini waku ajukie maromba. Ajukie. Koguo kwenda kwongerera u, ii, bwana Nkamani. Na watho bwario. Bakuuga woragana, inya muru yayagwa. Waiya, uwe ukooragwa. Wakirue. O ta ukoona amba bagiakirue narua. Wethirwa wi murogi, ugaikua ndiene. No uingirwa yugune, ukingiritanagua na ukiuragwa na maiga. Na ikwou bakirite mawatho jariku? Jau yario. Uringi menya ko kuthithia wiyia ka urungikagwa. Utigwita kuthithia gongwana. Aiwe. Mwanka mwiriga jwije gwaku jukugambire. Juyongwa. Jwone ethaa jugukuita ito, na ethaa jwakurekera. Kou wende ikonania maromba, inya mawatho jario mawatho jario jakiragwa. Kou wende mawatho iya ithaira yaitethia kukethira Ii, mono, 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 mono. Anerua ni atokona mantu jau ya maromba. Narua muntu ute muciathi. Narua mucia? Muciathi. Ukuthiria mianka 7 uri muciathi, ukuthithia uria ukwenda. Umba kuthithia kana ugatiga. Nukungwata? Akorwo uri njeku. Aiwe. Wenda kuraa kwia utikaiye. Iya. Unene utiroke kirombero. Tutiturie maru ura no atiene. Na kwene. Eh? Ika tukathithia atia nontu aere aciathi? Ai, tu ugu. Na tukiongela u, Bwana Silas, mantu ya muntu kwiya na kanisene cia nende. Kankuga atiri, kuri na mwanya jumunene. Ukathikira arombi banarua kanisene baruga turombeni twinthe. Niuntu tutiji uria mwiyia ni uriku, maromba jaku gugwa jomba gwitikika tukarekerwa meeyia. Indi aburombera ni ntakwomba kwithirwa ndere chauri yako. Na nkija rugi ngakwira i maromba ni amburombere. Maromba jau jatiumba gwitikika. Untu bwa untu buu arombi ba nandi bari na metho ja nkoro, bakwona meeyia jari ku, bakeera muntu, "Turombeni twinthe kanisene." O muntu nairombere. Niuntu maromba ja muntu umwega jamwe jomba gutuma mwanene Murungu atwigua tukarekerwa meeyia. Untu bwa untu buu ni mwanya juria jumunene jwa igiita riria twi nario na igiita riria, niuntu nthiguru nayo utiumba kumbika igecoka naria. Iticoka. Igukarikira itikua baria. Kegeta uria ikari. Na ituritani bwa kumenya. Mbawa niigwika muguto ng'ondu. Ni ma. Kethira mbawa niigwika muguto ng'ondu, no u murombaniri uria ina kiringa, aguciitikia arere chauri yakwa akeja abwira ndaburombera. Na bwetikiria. Na bugetikiria. Bati mbawa igwikire muguto ng'ondu. Antu agu. Antu agu bwana Piliasi ukeja gutegera. Ikio gituma turega igwitikania na mantu jamaingi jaria jaikundene ntukuni. Gitumi, ukeja kwona kinya kiria gikwaragania thirikari yetu, utegerete uu nandi ugekira kabiru, iria araganua ikurega ikwitikania. Mbere, utindi coka munene oku. Ngugi ni cionthe nontu ngugi ciitite na ngasi. Kinya maofisine kwina ngasi, ngasi. Lakini narua turia ngasi iu urikiranga buru, utikuuga nu ugukiranga baba ria bonthe ugeta kuruma kinya raisi. Nandi jontu buu utikwona nandi utio turi, turi aa. Na tukiarira kio, nerua kana atongoria ba maromba nerua ba ingwe inyingi bawita kuthika muntu, bawitanga kwatithania bia mirano, karaya ikwari a mwenji ureta uta muntu. Indi ri, baba batongoragia maromba, ibari na ngui ingi cia kurita? Tukambiragia na uwe. Muntu uria utongoragia maromba atirita ngui ya wenji. Kenya. Mwenji ni uria waigagua mung'ani agukuana, akagirwa, akanenkerwa mburi, akayukia muntu akuuria agetota. Agetota. Gutari na inya na marinya ja tukuria. Iguta na umbiti igagitata. Ikare. Uu mwenji uu, gutigira mwanki kwawe. Na atirokera muntu. Akara kwawe wenka. Nontu aja ki babu ikabugwatithia nku cia antu. Na rukuo ruu rwetagwa rukuo irwakiragwa sana ni Mumiru. Nukwigua? Na arua kwina mwanya. Kwou wendi kwonania muntu uria atongoragia maromba karaya, atarita ngui ijiri. Atarita ijiri. Ciaki cia maromba ake. Maromba ake. Na Bwana Silas, nukwona untu buu ya buria bwa kwa muntu uria ukara ngui imwe, yaka bubwikie bu bwanende untu bwanende, aya kanisene abutongorie, ete athike muntu, murano na abatanirie. Nukwona aka karaya kwethera kubwi muntu umwe arita ngui iu aki wenka. Antu ba karaja bari antu etikua mono, na nikio betikagia mburi, na uringa mburi gintu giti giaku ukathuka. Untu buu bari etikua mono, nabo bongwene ibakaragua. Kenda umenyeka kethira uri mwitikua, kethira uti mwitikua, nutegi ni baria bangi nturene, Mwirigene, nwijigwe utiumba gwita urara guntu baria kumenya narua urara na. Uthungiri bwatwire buthuri ndenya riu. Utingi gwita urara guntu kuria ukarara wija kuitira antu igongwana barega kwithwa baiji. Untu buu nari mwitikua mono, nari muntu mwitikua mono, na inya giapo narija kibwita giapo muuma Kimiru. Muuma, ehe. Nikenda akomba kwithirwa athitie nto cia ma iria igwitikika. Untu buu atetikagua utheri. Na tukirikia indi ni kwina maromba jau ya karaya na ya nende na ya ina mwanya. Ni mianya iriku ukoona yara ya karaya yari nio ya, kana ya iku ukoona yara yatwi itubatire kuyukia mantu ya karaya tukauga untu bu bwa karaya ibwa bui ya kwita igongwana bitiritawa iku kwingi mantu ya iku tukiambiria nawe bwana John Turukwaru tukirigakia. I mantu ya iku ukoona tubatire kuyukia ya karaya tukambiria ya kwithia nende. Nandi, kwi kagita karia keragwa kwi kagita na kagita. Nandi mantu jaria jakaraja, utirio tuumba kugwatagwata jo kairi. Nandi ukeja kwithira, nandi nontu turana turingera, nguo iji nukumiona suti ii ni njiru. Na yekwa ni kaki. Nandi ugomba kwigua antu bakurukirite bakauga, "Ai, kurume kwonera antu babairi abakurukite baina suti injiru." Lakini muntu umwe ena suti ya kaki, uu athukia kabisa, kabisa, kabisa. Lakini nguo ira njiru ii ukwigua ithukirie, niyo ina uguri bunene, bubuma nkuruki iriku. Na utiumba ubukinyirira. Na utiumba ubukinyirira. Kwou ende kwi mantu jamwe ya karaya tutiumba ujakinyirira. Tutiumba ujakinyirira nonga tukagitanga jamwe, ija ura mwithi ura wothaa karinya karia ka njuthi gakiothi, koora na irua na rui. Jamwe ga tukoora na iria. Bwana Silas, tukirikia, ni atia kuga mantu jakonie maromba a karaya na yaya nende? Maromba ja karaya na ja nandi. Kiria kiri na bata, Murungu ni umwe turomba. Ni ma. Na Murungu ni umwe twitikagia uu ugukari bwa mbere na uria ugukari o kinandi. Ii nteto ikwija kiria ikugia na mwanya nontu antu batiumba gukara umwe. Mikarie iria igukari kiri antu, kiri nthuki iria antu ba naarua batimiumba. Na nokio maromba akugia mwanya, indi maromba no jamwe. No jamwe na witikio no bumwe. No bumwe. Nontu ni witikio baria abu bakuromba Murungu na buria bendaa bukathithika. Na muntu o naarua nagwe ariromba Murungu, jaria akwendaga jakathithika. Jakathithika. Untu buu ni witikio buri bunene kiri twinthe, no umwe indi ga nteto igeta kinandi, nontu itiumba ucoka naria igukari. Tukiri, Bwana Nkamani, ni atumbike kuwa miambo eku imwe. Maromba ja naarua, jaria tukuromba ntuku iji, ijo ja imene. Ni antu bagite witikiri. Witikiri. Uu tuticoka naria. Aibu. Watene naria. Amwe najo. Antu baya etike kwa kia nende. Twithe tukiingagia mawatho 10 ja Murungu, na tukijuragia jonthe, na inya twaromba utuku kana muthenya, gutiro tutiumba kwewa. Indi nontu bwa kuungania babega babai, au no Murungu auturira na Auturira. Ii. Mutegeri wa Weru TV, ukurikia wikwa wi wengwa na matu yaku, no wichona na metho yaku, mantu yegie maromba ya karaya na yaya nende. Wigua bura ya karaya entana mbere kwi muntu atongorekia kurita kiongwana, ti muntu ou, indi ethaira achali, no wigua i mukuru urareketie mantu ya kwonana na yau yangi yonthe. Kithomo nkumenya ukwigwatira kio. Ngakwira ni bwega antu bakwendelea kwona Weru TV na mikarire ya Amiru, na ngakwira mwanka ita riu ringi twonane, uu mbitwa Phineas Imana.